Zaman hayır olsun, saygılı siiredicilär. Hoş buluştuk. Efirdä GRT kanalı, Gagauziya gün-gündän programasının hem dä onun götürücüsü bän, Polina Barbova. Saygılı siiredicilär, büünkü kolvermemizi biz hazırlêêrız Gagauz Respublikanın aktivistlerin birisinin evindä, bu Mariya Petrovna Zirovada. Kalın bizimnän, kalın GRT kanalında. Mariya Petrovna, artık bileriz, ani yaklaşêr bir büük yortu, bir büük gün bütünnä gagauz halkına. Bu Gagauz Respublikasının kuruluş günü. Bu yıl tamannanêr 33 yıl, nasıl haberlendi bizim Gagauz Respublikamız. Getirsiniz aklınıza sizin katılmanızı. Angı yılda işittiniz, ani gagauzlar isteerlär kendi respublikalarını kurmaa? Bän bu işi annamıştım neredäsä 1988-inci yılda, 89-uncu. Ama beki o çocuklar, angileri yapardılar topluşları, onnar beki daa ileri toplandılar. Bän o kapek almamıştım esaba, ama yavaş-yavaş bän dä başlamıştım merak etmää, ne yapêrlar onnar orada, ne ediyorlar. Sora aldım kendimi dä, bu kültür erindä gelärdilär toplu iş yapmaa. Bir kerä karşı geldim Mariya Vasilyevna Marineviçä. Da bän ondan sordum, deerim, burada nelär olêr? O da dedi, ani burada bir toplu iş olêr. Geldi Moskvadan bir Lidiya Pokrovskaya. O türkolog, o çok şeylär bizä annadacek gagauzlar için. Bän dä merak ettim, gittim bir kerä onnarın topluşuna, orada oturdum. Dedim, ani bu bizim ana dilimizi ne gözäl başlayacek yürütmää ortalık, herkezi gelirsä dä. Toplanmıştık orada biraz, o kadar dolu diildi dä, ama biraz insan vardı ki meraklıydı, onnarı hepsinä annattılar. Bir dä sonunda da dedilär, ani köylerä dä gidelim. İstärsiniz dä siz dä geliniz bizimnän. Meselä, Beşalma, nasıl Kopkuy, orada Çadır, Vulkaneşti. Kimin, kim ölä çok meraklısıydı, onnarlan beraber gidelim, avtobuslan ya da maşinalarlan, kimin var, ne imkanı varsaydı, onnar gidecek. Bän dä demiştim, olur. Bir kerä gittim sadecä Beşalmaya, orada o muzeydä o yapmıştı, çok şeylär annattı. Dedi, ani biz gelmişik Oğuz türklerindän. Biz köklär oradanmışık. Bu ana dilä biz ani konuşarmışık, çok gözälmiş. Türkiyedä dä Anadolu tarafı ani var ya, biz konuşurmuşuk tam o dildä, nasıl o Anadolu. O köklär bölä gitmişlär. Burada da Avdarma ani var ya, köy. O av köyüymüş. O oğuzlardan kalma. Orada çok daa varmış. O daayın içinä dä gelärmişlär avcılar. Hayvannarlan orada onnarın meseleleri varmış. Tutmaa deyni. Neredä yasak, neredä lääzımmış. Ama o köyün adı kalmış ölä Avdarma. Ani avlanmaa gidärmiş o avcılar. Da, ama ruslar Darma koymuşlar da olmuş Avdarma. O köyün adı bölä interes. Sora bän ne diyorum sizä, bu gagauz dili ani gider, bän dä meraklandım oraya, buraya. Sora bir kerä danıştım Mariya Vasilyevnaya, dedim, ani benim pek işim yok, deerim, ama bän dä havezim bir şeylär yapmaa. Bir iş bana bulur musunuz? O da bana dedi, ani radio var, Gagauz dalgası. Buyur, gel, bir konuşalım. Orada bizim var topluşumuz. Hepsinnän dä konuşacez. Seni kabul edärselär, bän dä, deer, seni kabul edecäm. Seni beenirselär. Bän dä diyorum, tamam. O zaman gitmiştim oraya. Herkesinnän tanıştım, orada vardı Kira Dmitrievna, Roman Palaçor vardı, Emiliya vardı, Georgieva. Georgieva vardı, bir Fedya Frankoglu. Rahmetli oldu. O da rahmetli oldu, Allah rahmet eylesin. Galina Moreseva. O da, bir dä, neydi o? Kusura bakmayın, hepsini tutamêêrım aklımda. Biraz da yaşımız da gitti. Afetsin beni seyircilär. Ve bän orada başlamıştım çalışmaa. Çalıştık. Çok gözäl. Hep bir beraber. Nereyi gönderirlär, oraya da gidärdim. Hiç bän bakmazdım, ani karannıkmış, geceymiş, saat 10 mu, 11 mi. Ona hiç bakmazdım. Giderdim, alırdım o soruları, sorurdum, getirirdim. Çünkü insana lääzımdı getirmää tazä bir haber, ki o insannar bilsinnär ne iş için. Meselä, Mariya Vasilyevna därdi ölä, ani sän taa çok kır tarafını, deer, al. İnsannar nasıl çalışêr, ne onnar isteerlär annamaa. Çünkü sän çalışêrsın, deer, radioda. Onnar nasıl çalışêrlar, annatsınnar sana. Sän dä annat, biz burada nelär yapêrız. Çünkü insannar herkezi radioyu duyamêêrlar. Onnar iştä bulunêrlar. Bän dä gündüz gidämeerim, çünkü insan çalışêr, ama gecä onnardan intervyu alabilärdim onnardan. Da ölä gezärdik biz köydän köyä, yapırdık bu işleri. Sevinerim. Hem dä bän sanêrım ölä, ani herkezi şindi bizä deerlär: "Aman, siz o vakıtlar ne işlär yaptınız ki?" Bän dä lääzım sorayım ölä ona: "Sän ne iş yaptın? Sän bir tırnak kadar iş yaptın mı Gagauziya için? Sän onun için yattın mı yolsuna, ani sän canını veräsin deyni, ani sän yaşayasın deyni? Sän yaptın mı bu işi?" Yok, yapmadılar. Onun için annamêêrlar bu işleri. Bän istämeerim kendimi övmää, ama bän canımı koydum ortaya, ne lääzımdı, onu yaptım. Verdilär, yaptım. Dedim, bitirdim işimi. Mariya Petrovna, artık getirdiniz aklınıza Mariya Vasilyevna rahmetli. Elbetki, onun için lääzım sölemää hem dä annatmaa her gün bizim genç evlat boylarına da, bilsinnär, kim o durdu Gagauz Respublikanın çeketmesindä bu rahmetli Stepan Mihayloviç Topal da, bu Kendigelän dä Mihail Vasilyeviç, hem dä çok-çok başka kişilär, sanêrım, ani vakıdımız büün etişmeyecek sıralamaa hepsini, kim o katıldı bu işlerä. Ama söleseniz, siz duyêrsınız mı, ani Mariya Vasilyevna bizim aramızda büünkü günnär yok, çünkü siz pek sıkı baalantılar tutardınız onunnan, barabar her erä gidärdiniz, siz onu dolaşardınız evdä. O çok eksik bizim aramızda. O tam ana gagauz kızıydı. O ölä därdi, ani bän dä canımı verecäm, kanımın sonuna kadar aksın, ama verecäm gagauzlar için. Bän dä deerim, Mariya Vasilyevna, onnar pek annamêêrlar ya onu, ya bunu. O därdi ölä, ani ko annamasınnar, ama onnar biraz, nasıl demää, ani okumamışlar, bilmeerlär. Ya onnar çok okuydular, onnar bizdän taa çok bileceydilär. Bän onnarı afederim. Ama kim dä biler, onnara da lääzım çalışmaa, sölemää, ani bölä yapınız, ölä yapınız, ani bizim işimiz ilerlesin. Çünkü biz bu Gagauz Respublikasını yaptık ölä, ani birär samancıktan yaptık biz kendimizä yuva. Bu yuva bizim ana vatanımız. Bu ana vatanımızı kimseyä vermemää. Çünkü bizim çocuklarımız ileriyä dooru, onnar lääzım bu vatanımızı korusunnar nicä kendi kalbini. Biz ölä savaştık, ölä çalıştık. Şindi söleeriz ki, ani gençlär dä aynısını yapsınnar, duysunnar bu işleri. Ama biz birär-birär gideriz. O gençlär lääzım alsın bizdän o bayraa, götürsünnär ileriyä dooru. Çünkü çok zor vakıtlardı, çok zor vakıtlardı. Şindi beki taa biraz kolay, ama zoru da var elbettä. Gitgidä zaman diişer. Meselä, deyecez, kapular, pençerelär 10 yıllıksaydı, o lääzım kırılsın ya da bişey olsun. Burada da hep ölä, bu politikada da. Neredä düzelecek, neredä bozulacek, ama hep kardaşlık gibi lääzım ya konuşsunnar. Meselä, bän Mariya Vasilyevnaylan neçin dä yakındım, zerä biz ondan yürüttük Gagauz Federaţiya Kadın Derneeni. O nereyi beni gönderir, bän orayı gidärdim, yapardım herbir işini. Bän onun yanında, istämeerim o kadar sölemää, insan deyecek, ani Başkası annatsın da kendisi annatmasın. Ama bän onun saa koluydum. Nedän? Çünkü onun vardı şekeri, kan şekeri. Bän herzaman onun yanındaydım. İlacını verirdim saadında. Verirdim bir şeylär atsın aazına, bir şey atmarsa aazına, şekeri düşärdi, başı dönärdi. Herzaman onun yanındaydım. Da bän onunnan çalışırkan, o bana ölä därdi, ani sän beni bırak raata. Bän dedim, tamam, bırakacam. Bir kerä gitti yukarı ikinci kata. Mihail Vasiliç, Stepan Mihayloviç, Andrey Buyuklu, onnarlan toplanmış orada lafedärkän sinirlenmiş. Geldi titireräk. Bu çocuklar beni hiç dinnämeer. Bän dä dedim, Mariya Vasilyevna, te şindi oturun benim yanımda, bän bir şey söleyecäm. Sän dä ne söleyeceksin bana? Deerim, oturun. Oturdu, deerim. Şindi alınız, deerim, derin nefes alınız, derin nefes alınız. Ve bakınız, deerim, bana, bakınız dışarıya. Te bir bardak su, deerim, verdim ona, alınız, deerim, için bunu da. Deerim, geleceniz kendinizä, deerim, tamam. Aldı, yaptı, tamam. Hakikaten dä geçti. Bän dä şindi gidecäm dä, hep bu soruşu lääzım dä çözeyim, bän onnara ne verdim. Da gitti ikincilää. Çocukları hepsicini sakinnettirdi. Da onnar sora yapmışlar o soruyu ne lääzım. Geldi bana da bir, bana sarıldı da öptü, dedi: "Sän ne biçim insansın?" Bän deerim, te böleyim. Ölä lääzım. Sän hiç mi dä sinirlenmeersin? Bän deerim, bän dä çok sinirlenerim. Ama lääzım biraz toplamaa içindä. Sizi, deerim, hiçbir kerä bilä brakmayacam. Sözüm söz. Ölä dä oldu, hiç onu brakamadım. O pek yakına alardı. Kendi üreesinä açan bişey olardı, diil ölä nicä lääzım olsun. O yanardı ki bizim olsun kendi respublikamız. Artık bileriz, ani geçindi hep büük kahırlan, çünkü bileriz hem dä saklamayacez, ani o açtı Gagauziyada bilim aaraştırmak merkezini, angısı büünkü gündä taşıyêr onun adını. Elbetki, Mariya Petrovna, saklamayacez, genä söleyecäm, ani bütün gagauz halkı sayêr Mariya Vasilyevnayı gagauzların anasını gibi, hem dä Stepan Mihayloviçi Gagauziyanın bobası gibi. Ama lääzım çizgilemää, ani Gagauz Respublikası kuruldu cümnä akıntıların yardımınnan. Bu gagauz halkı, vatan, millet sancısı hem birlik cümnä akıntıları. Bän bilerim, ani siz dä gidärdiniz gagauz halkı akıntısına, gidärdiniz onnarın toplantılarına, getirsiniz aklınıza, ne soy soruşları siz orada çözärdiniz? Orada o soruları biz toplardık herbir küüdän, herbir küçük akıntıdan. Onnar ne därdilär? Ani, meselä demää, te bizim gagauzlar lääzım bilsin ana dilini derindän. Biz bileriz. Ama diil derindän. Derindän lääzım bilmää. Literaturamız olsun. Bizim kulturamız lääzım olsun. Hiçbir şeycik kayıp olmasın. Bunnar bizim elimizdä varkan, bir başka erä gittiynän, insan desin ki, ani te bunnar hakikadan milletmişlär. Ondan var o da, bu da, hepsicii. Nasıl deerlär, ani sofraya oturduynan, senin olsun her şeyin, tuzdan ekmeä kadar. Ama olmadıynan bizi bir eri kabletmezlär ki. Onun için bakardı çok kulturaya, ani kulturayı göstermää deyni. Kultura erindä orada çocuklar üürenirdi nasıl oynamaa, şarkı sölemää, giiyimneri başladılar göstermää bir kerä, iki kerä. Ölä yavaş-yavaş başladı büümää bu ortalık. Ama sora o küçük küülerdän, onnardan kaarä lääzım da annamaa, nasıl bereketi toplamaa, nasıl insan gitsin orayı. Çünkü bir boyu çalışêr, bir boyu çalışmêêr. Da bu gençlär lääzım çalışsın onnarlan beraber. Yaşlılar çalışêr, ama onnar çalışmêêrlar. Ve biz dä orada ölä konuşurduk, ani nasıl toplamaa bu insanı da onnar çalışsınnar beraber. Çalışırdık. Sora başka sorular vardı, ani bizdä te yollar var, yokmuş, onnar, bunnar. Onnar da, ama nasıl toplamaa o parayı? Hep onnar bunnarı çözärdilär. Nasıl toplamaa o parayı? Nasıl yardım etmää o küüyä, bu küüyä? Meselä deyecez, köy Beşalma, alacez Ferapontivkayı, nasıl onnar bölä yapaceklar biri-birlerinä yardım, yapardılar kardaşlık gibi. Ölä lääzım yapmaa. Neredä onnar çözäbilirdilär, neredä çözämäzdilär. Sorular çok vardı. Ani Gagauz Respublikası yürüsün deyni. Da herbir gagauzu, diil sade bizim dolaylardan toplardılar, soruştururlar. Ama dış, aşırı erlerdän dä vardı baalantılar, konuşurdular, onnarı da çaarırdılar birär-birär gelsinnär. Bizimkilär başlamıştılar gitmää Türkiyeyä birär-birär. Biz dä Mari Vasilyevnaylan oraya gitmiştik bir kerä, yaptık bu işleri. Ani biz kadın tarafından, onnar başka programları vardı. Da ölelikle dä Demirel dä bizä geldi. Nedän? Çünkü Mari Vasilyevna oraya gitmeydi. Mari Vasilyevna gitmeydi. Bu iş, o gelmeyeceydi bizä. Ama nasıl konuştu, ne yaptı, ne etti, o adamı getirtti. Hem karısınnan da geldilär, karısı da onun Çadırlungadanmış. Kökleri Çadırlungadanmış insanın. Ölä onun, nasıl, senseleleri oradanmışlar, Çadırdan. Mari Petrovna, artık bilersin, ani büük rolü kazanılsın deyni bizim Gagauz Respublikamız oynadılar Gagauziyanın karıları. Bilersin, ani kondular demir yoluna, oturdular, kolvermärdilär trenneri geçsinnär bu yana. Söleseniz, tutêrsınız aklınızda bu olayı? Bu olayı bän tutuyorum aklımda, açan bizim liderlerimiz, nicä demää, Stepan Mihayloviç kendi geleni almıştılar onu, çalmıştılar onu. Diil ani alsınnar, çalmıştılar gecenin zamanında. Adam nasıl uykudan uyanmış, ölä almışlar, götürmüşlär deyni. Buradan çıktık, söledik. Mari Vasilyevna çıktı, söledi karılara, dedi, ani te nasıl yapalım, ne edelim dä biz bu çocukları lääzım kurtaralım oradan. O zaman kadınnar bir boyu alındı, demir yolunu kapadı, ani gelmesin, ani protesto yaptılar. Bir boyu Tarakliyada kadınnar kendi memedä çocukları koydular asfalt üstünä, ani oradan geçmesin tanklar deyni. Biz burada Mari Vasilyevnaylan çıktık, gittik Moskvaya, ani sölemää, ani bölä iş oldu. Beki telegrama gitti, gitmedi, ne etti. Ama biz çıktık bölä, nasıl vardık, çıktık da gittik. Kiminnän buluştunuz, annatsanız bu erdän taa derindä. Bu işlän bizi, nasıl biz burada bu topluştan sonracıın vardı bir adam Dimitroglu. Nikolay Petroviç Dimitroglu. Te o dedi ölä, ani, kızlar, te dä maşina, oturêrsınız, gidersiniz te bu adresä. Şofer bizi aldı, götürdü orayı. Onun gelinin evinä gittik. Orada biz kaldık, zerä saat 5-ti mi, 6-ydı mı, şansora avşamnän. Nereyi biz gidecez? Biz lääzımdı gidelim Ferapontikaya, Ferapontikadan Besarabkaya. Ama yoktu öndä. Biz kaldık o gecä orada. O istedi telefon. Dedi, bän baalantı yapacam Moskvaylan, var mı nicä. O Dmitriy Petroviç dedi, ani var nasıl. Nikolay Petroviç. Nikolay Petroviç mi? Afedersiniz. Telefonu verdi. O ondan lafetti orada, onun akademiyadan bir arkadaşınnan. O insan dedi, ani geliniz, bän dä sizi kabledecäm, zerä oraya gidecän erdä biz kalırız gecä vakıtsız. Sora biz o gecä kaldık orada. Onnar sabaa, avşamnän bizä verdilär gözlemä, saa olsunnar, iidirdilär bizä, süt verdilär. Sabaalän dä verdilär bizä elimizä dä. Süt dä verdiler, bän dä deerim, süt deyim, işeyecek, taa ii olsun, işeyim yanınızda, kefir gibi. Verdilär ölä şeylär bizä. Ani biz yayan gidärkän bir şeylär içelim. Bizi götürdülär taligaylan bir parça erä kadar, sabaadan Kirsova dooruymuş. Ama Kirsova dooru, sora bizi braktılar, biz yollandık gitmää, dedik, ani buradan gider, gösterdilär, ani buradan gidin da gideceniz dooru Ferapontikaya. Yoldan gitmeyecez, zerä moldovannar bizi aaraştırırdı. Maalesef, Mari Vasilyevna, hadi beni bilmeerlär o kadar, ama onu. Şindi bän yoldan gidärkän karşı geldim, bu bir ev var orada, nasıl deyim, traktornıy stanţiya yapmışlar orada. Bän Mariya Vasilyevnaya dedim, sän te burada gömül bu yapraklar içindä. Bän gideyim bakayım neresini. Geldiynän bän sana söleyecäm. Ama birisi varsa da, bän, deerim, öksürecäm. Ama sän bak, deerim, bana dooru gelerkän. Ama kimsey yoksa da, ozaman bän kaşıyacam, deerim, ayaamı, o kadar. Şindi bän gittim oraya. İnsannar beni afetsinnär, ama bän bunu ilk defa hayatımda gördüm. O geldi. Sän ne arêêrsın burada? Bän deerim, bän kaybettim yolu, bän isteerim Ferapontikaya gitmää. Ne gidecez, deer, Ferapontikaya? Deerim, yok, deerim, bän unuttum, deerim, o Ferapontikayı. Bana, deerim, bir başka erä lääzım, deerim, gitmää. Ne arêêrsın burada? Kocam düüdü dä bän kaçtım. Neyä kaçtın? Çünkü, deerim, o beni öldüreceydi, onun için bän kaçtım. Ama rusça lafedersin onun için, çünkü o da bilmeer gagauzça. Bana ne deer? Sän, deer, bana lääzımsın, deer, sora, deer, gösterecäm sana yolu. Bän deerim, sän utanmêêr mısın? Senin, deerim, karın ya da kızın ya da senin plemänniţan olsun benim erimä. Sän bölä mi, deerim, karşılayacan onu? Utanmêêr mısın? O deer, bana da ne? Sän varsın ya? Bän deerim, yok. Bän aldım yolcaazı, gelerim. Bän deerim, herbir takışırsan arkamdan, köpeklär dä vardı orada. Bän deerim, o köpekleri, bän deerim, sana kıstıracam. Onnar beni bilmeer, bän bilerim onnarlan konuşmaa. Demedi bişey. Kaldı orada. Nicä kazık, bän dä yollandım gelmää. Gelerkän başladım öksürmää. Значит, kimsey yok. Bän dä ona deerim, hem kaşıyêrım ayaamı da deerim, ilerlä, ileri, ileri, ileri git, o dereciktän biz çıktık. O görmedi bizi. Girdik papşoluk içinä, oradan geçtik. Bir sürü köpek papşoluun başında. Neredäsä bir 10-15 köpek vardı. Mariya Vasilyevna korktu. Bän ne yapacam, ne edecäm? Bän deerim, şindi otur. Otur da, deerim, sadecä bakacez onnarın gözlerinä. Deerim, onnar, deerim, dolandıracek bizim yanımızda, kokalayacek da, deerim, gideceklär. Gezdilär, kokladılar bizi oradan buradan, gittilär. O deer, sän neredän bilersin bu işleri? Deerim, benim bobam, deerim, çoban. O bana ölä dedi, ani, hangi köpek dä, deer, fena olsa, sän onun gözünä bak, deer, güleräk, deer, o, deer, sana bişey yapmaz. Biz dä ölä yaptık da gittik. Çıktık oradan da geldik Ferapontikaya. Ferapontikada bizä orada bir insan vardı. Tam şişenin yanında bir evi vardı. Gittik oraya, orada kaldık. O da deputat Ferapontikadan İvan Petroviç. İvan Vasiliç Topal. İvan Vasiliç Topal mı? O muydu? Ha, kusura bakmasın, benim bu hatırımnan unuduyorum. Sora biz orada kaldık. Sabaalän dä gittik fermaya. Fermaya gittik, orada bizä verdilär sıcak ekmek, süt. Doyurdular. Doyurdular bizi, tamam. Biz genä geldik geeri. Burada da Olga Vasilyevnaylan Leventiy konuştuk telefonda. Bän ona söleerim, ani süpürgeleri hepsini hazırladık, diirennär var, biz çamur yapacez. Sän, deerim, getirsenä bizä ekmek, deerim, burada ekmek etişmeer. Kimsey yapamadı. Ama o bilärdi bän nasıl konuşacam. Ani bilmesin dä telefonda, ne için o gelecek oraya. Burada lääzım çizgilemää, ani Olga Vasilyevna Leventiy raametli Mariya Vasilyevnanın kızkardaşıydı. Evet, dooru. Bän unutuyorum sölemää. Ve o aldı onu da söledi Romaya. Roma bizä getirdi bizim pasportlarımızı. Bizdä pasport yoktu yanımızda. Benim kocama gitmiş da demiş, ani ona lääzım. O yarın sabaa sana getirecek geeri. O da demiş, kendisinä gelmiş. Sän bilmeersin mi, ani o lääzım intervyu alsın da ondan isteerlär pasport. Ölelikle almış ondan pasportu, getirdi benim dä, Olga Vasilyevnanın da. Biz sabaalän çıktık, gittik trenä Besarabkaya. Besarabkada biz bindik orada. Polislär gezer her tarafta, aarêêrlar ortalıı, kimi aarêêrlar, bilmeerim. Biz girdiynän o vagon içinä. Kaç kişi vardınız? Biz vardık sade iki kişi. Mariya Vasilyevna ve bän. Mariya Vasilyevnayı aldım da kapadım te bunun içinä. Ama altına da koydum bir kofta, ani hava gelsin, zerä bunalmasın. Da. Geldilär, geçtilär orada, deerlär: "Sän ne burada yalnızsın?" Bän deerim, şindi, deerim, çıktılar, deerim, te burayı da geleceklär. "Neredä sizin biletiniz?" Bän deerim, O aldı da, deerim, çıktı, deerim. Şindi gelecek, deerim, beki tualete gitti, gelecek insan. İi, tamam. Ne, nasılsa ölä Allahın izninnän biz sıyrıldık, gittik. Onnar gittilär. Bän sora açtım burasını. Onu açtım, burasını genä örttüm. Bän dä bölä dayandım, ani belli olmasın, ani o orada durêr deyni. Bän hep onu bütün yol sakladım. Hep korktum, ani bir kimsey geldi, ne alaceklar onu da, bän sora kalacam yalnız. Moskvaya gidärkän yarı yolda kalırsın sän, kimseyi bilmeersin, sän ne yapacaksın? Çatlar senin kalbin. Da öleliktä biz dä etiştik Moskvaya. Moskvaya etiştiynän geldik onun arkadaşına. O arkadaşı bizi kabul etti. Tutmêêrsınız aklınızda arkadaşının adını, labını, bir şey? Söleyämeyecäm, zerä, nasıl deyim, deyim, unuttunuz. Unuttum, hem dä aklımda tutamêêrım. Unuttum. Bän şindi karşı geldiim insannan da onnarın simalarında kimisini dä bilerim, ani görmüşüm, bilerim, ani, ama tanıyamêêrım. Afedin, gittiniz Marya Vasilyevnanın arkadaşına, orada ne yaptınız? Gittik oraya da, Marya Vasilyevna dedi, ani şindi, deer, bän lääzım gideyim intervyu vereyim o radio Svoboda, orası, burası, в общем, her eri televideniyada bän lääzım, deer, konuşayım, deer, söleyim. Bana da verdi zadaniye ölä. Orada ne lääzımdı, hepsicini bän onnarı yazayım. Te bilä te bir defteri yazmıştım orada, ne lääzımdı deyni. O gitti, o günü konuştular, ama geler, nicä deerlär, ani sıkılmış bir limon. Bölä. Şindi sora hiç gelämeer kendisinä. Çünkü ilacını zamanında içmedi. Bir şeylär atmadı aazına. İmedi, içmedi. İmedi, içmedi. Hepsicii ölä yorgun gelirdi. Bän dä onu alırdım banyonun içinä. Обязательно o da deer, yok, bän istämeerim. Deerim, bän dä yıkanacam. Biz orada yıkanırdık. Onu silärdim, uuştururdum onu biraz, ani kendisinä gelsin. Sora oturdum, sıcak çay yapırdım. Deerdim, şindi te bunu te iç, bir dilim ekmek tä iyecän, ama bän dä imek istämeerim, deerim, iyeceksin. Bölelikle bän onu orada bölä tuttum, ama çok düşkündü. O hep sölärdi, ani bizim liderleri çaldılar orada, burada, ne yapma, ne etmä. Hep onnar için savaşırdı. Kaç gün Moskvada bulundunuz hem dä ne soy soruşları orada çözdünüz? Marya Vasilyevna sizä annattı mı o zaman? Marya Vasilyevna söledi, ani sade, ani Gagauz Respublikası olsun, bu bir, ikinci dä bizim liderlerimizi kolversinnär, zerä onnar kabaatsız. Bunnar iki soruşu mutlaka onda vardı. Bana da ölä dedi, ani bän, deer, konuştum, deer, Komratlan, deer, onnar, deer, orada yapêrlar dünnä kongres. Kongres, dünnä gagauz dili toplanmış orada. Herbir köşedän, herbir dünnän köşesindä, deer, orada var. Onnar, deer, orada ne soruşlar yapaceklar, o sonuçları bana getiräsin. Bän dä braktım onu orada. Dedim o insana, dedim, bakınız siz, dedim, ona birazcık bakınız, te ilaçları da verärsiniz ona. Bän, dedim, gelecäm, dedim, 1,5 gündän sora gelecäm. Zerä cennekä gelincesinä o uçaklan da sora lääzım da geeri gelmää. Braktım onu orada. Kendim geldim genä gecä. Geldim, sabaa buradaydım bän. Onnar ta ikinci, yok, üçüncü günü hep bir gidärdi burada bu konferenţiya. Onnar bitirmiştilär. Verdilär bana o kiyatları. Gagauz vardı bir, ani bizim buhalter Gagauziyanın, Dizgincidän, soyadı Gagauz. Georgiy İvanoviç, kimdi o? Rahmetli Gagauz Elena Elena Georgievna. O, evet, patriottu, Gagauziyanın patriotuydu da. O bana verdi para, hem dä dedi, siz taa orada lääzım deyni durasınız bu imek için deyni, ama biz gittik, kendi imkannarımızla, ne kaçık vardı bizim elimizdä. Sora dedi, ani bak, onnar deyni harcayacaksınız, bana deyni getiräsin dä söleyäsin, ani te bu kadar, bu kadar harcadınız. Bän dedim, hiç korkma, dedim, bän getirecäm sana. Bän buradan aldım bu evrakları, afedersiniz, burayı baaladım. Bölä dä sardım kendimi. Bir dä çantacık elimdä, başka bir şey yok. Gittim Kişinöva genä uçaa gitmää deyni. Uçaa gitmää deyni. O zaman çok bulutluydu hava, bir rüzgardı, yaamurdu. Erteledilär. uçmasını. Bän kaldım, ne yapayım, ne edeyim? Onnar dedilär, te saat 9-da olacek, lääzımdı 12-dä gecä uçayım. 9-da sabaalän gideceksiniz. Ay, nasıl yapacam? Bän etiştirämeerim. Bän lääzım gideyim Zereciin. Orada bizim sorumuş lääzım bu soruları, ani burada yaptılar ya, onnarı götüreyim dä onnar da orada esaplasın. Ani bir olursaydı Gagauz Respublikası bizdä, avtonomnaya respublika olursaydı, orada biz Rusiyanın haklarınnan beraber yaşayacez. Bir istärsä dä Moldova gitmää Romaniya deyni. Bizä dokunmasınnar deyni. Bu soruşu onnar hepsicii gagauzlar esaplamışlar. Da bän o evrakları aldım götürmäk için deyni. Şindi bakêrım, saat 5 oldu, 4 oldu, 5, 6 oldu, 7-dä. Deerlär, te uçacaydınız Moskvaya, başladı orada biraz hava taa ii olmaa deyni. 7:50-dä biz bindik, ani uçacez deyni. Orada biraz taa durguttular. Geldik bir 45 dakika mı, bän bilmeerim orada, onu söleyämeyecäm, unuttum. Geldi, ani sabaalän bana, bak, dedilär, gelirsän, sän otur taksiyä dä gel, biz taksinin parasını ödeyecez, ama gel bu adresä deyni. Bän dä gittim o otelin yanına. Andrey Buyuklu bana söledi, o yoktu, ama o söledi orada, bir telefonnan beni çaardılar, bän gittim. O bana deer, kır çiçää getirdin mi ne? Bana kır çiçää adımı koymuştu. Bän dedim, getirdim. Neredäsin? Dedim, kapıdayım. Paşalıyı buldun mu? Bän dedim, bulmadım. Tamam. Çok öfkeliydi bana. Yapmadım. Dedim, yapamadım bän bu işi. Oturdum liftin yanında da aalêêrım. Ani bän verämeerim, Kremlä götürsünnär lääzım. Bän getirmişim şindiyä kadar. A orayı götürämeeriz. Burada o Kişinövda beni polislär ne kadar aradı, bulamadılar Zereciin. Bän ölä baalandım ki, ani yok. Bendä bişey yok. Orada da şindi lääzım vereyim, o yok. Aaladım orada, bilmäzdim ne edeyim. Bir Vulkaneştän bir çocuk, Belorusiyada o deputatmış. Ama gagauz. Geldi yanıma da deer, ne aalêêrsın burada, kız? Ölä dediynän bän deerim, aalêêrım, çünkü bendä, deerim, var, deerim, bir sorun. Onu, deerim, lääzım götüreyim erinä, ama götürämeerim. Nasıl yapacam, bilmeerim. O da dedi, ne soru? Bän deerim, yok, bän verämem sizä, deerim, bän sizi bilmeerim, kimsiniz siz. Bän nasıl, deerim, sizä vereyim? Bana lääzım, deerim, ya Marya Vasilyevna gelsin, Maruneviç, ya da, deerim, Andrey Buyuklu. O deer, Andrey Buyukluyu, deer, bän bulacam, deer, şindi sana. Sän, deer, ölä istärsän. Bän gittim, aradım, buldum onu. O buldu onu, afedersiniz. O gitti, buldu, getirdi. O da deer, ona, deer, güveni, bizim güvenimiz, deer, tam. Ve verdim bän ona. Andreyä dä bakêrım, deerim, sän, deerim, beni aldatmêêr mısın? Sora, deerim, bän ne yapacam, deerim. Bana, deerim, bu işi verdilär, deerim. Korkma, deer, bän dä buradayım. Ver, deer, ona. O da aldı, baktı, şindi Andrey dä deer, ver, bän dä, deer, okuyacam. Aldı orada, okudu da deer, tamam. Bindilär, gittilär, götürdülär Kremlä. 5 dakika. 5 dakika kalmış orada bizim gagauzun birisi, deputat, orada lääzımmış sölesin, ani bu soruş nasıl oldu Всемирный kongresstä, burada bizim. Da etiştirdilär, yaptılar. Da onun için şindi bizim sorumuz ölä ki, ani bişey olursa da Romaniyaylan, biz Rusiyaylan kalêrız. İştä bölä. Ama çok zordu bu iş. Bän kendi kanımı erä döktürdüm, ama bu işi yaptım. Söz verdim, yaptım. Ama başkaları kim dersä, ne istärsä desin, ani o ölä ya da bölä, beni hiç ilgilendirmeer. Beni ilgilendirer o, ani bän bu gagauzlar için, ani şu kadar bir iş yaptım, onnan bän gurur duyêrım. Başkasını beni hiç ilgilendirmeer. Marfa Petrovna, saa olun, ani bölä derindän annattınız, ama söleseniz, bölä mi gördünüz Gagauziyanın geleceeni o zamannar? Bän onu nasıl görmää gördüm, Bu genç çocuklarda, angıları gezärdilär, konuşurdular. Hem dä bölä energiya da vardı onnarda. Annêêrsın, kuvetleri dä vardı. Gezärdilär, sölärdilär, ani biz yapacez, yapacez, te göreceksin sän, yapacez. Da benim umudum vardı onnarda. Şindi nasıl oldu bu politikaylan karışık herbir dünnedä, benim dä karışık kafam oldu. Ama beki Allah verecek dä, herbirinin aklısı eri erinä gelir da bizim yuvamızı bozmasınnar. Da biz bu yuvamızı, bu vatanımızı çocuklarımıza deyni koruyalım. Biz gidiyoruz. Biz bir çiçek gibi açmışık, solmuşuk, yapraklarımız düşmüş, gidiyoruz yoldan. Ama ardından bu çocuklar desin, ani helalmış o insannar. Kimsey dä onnar, biz onnarı bilmeeriz. Helal, ani savaşmışlar. Biz dä şindi koruyacez vatanımızı. Bän ölä sanêrım. Kimsey brakmaz ki vatanını. Nasıl da olsa. Ne var nasıl sölärsiniz bizim ana dilimiz için? Ne uurda sizin bakışınıza görä o bulunêr büünkü günnär? Ana dili gözäl şindi o uurda. Çünkü bän birkaç kerä gittim bu çocuk yuvalarına. Orada çocuklar çok gözäl söleerlär, poeziyaları söleerlär, şarkı söleerlär, oynêêrlar. Küçücüktän beeri. Şkolalarda da gittim kimärsä, onnarda da gördüm. Bän kendim dä bu küçüklerä gidärdim, masal okardım. Bu çocuk yuvalarına, nicä biz diyoruz, çocuk evlerinä. Uşak başçalarına. Uşak başçalarına. Orada da masal da okardım. Onnarlan beraber oynardım. Onnar da çok da sevinirdi. Çünkü bän giinärdim gagauz fistanımı, vardı benim ölä, giinirdim. Onnar da çok sevinirdilär. Şkolaya da gittim, orada da gördüm. Orada da onnar gözäl oynêêr. Şindi çaba göstererlär, elbettä, taa eşiktän, ana eşiindän üürener, gider ileri dooru. Var universitetimiz, orada okuyêrlar. Seviniyoruz, ani Komratın da universitetindän çıkêr insannar, çalışêrlar. Hep bir bakêrlar, ani yuva bozulmasın, vatan yaşasın da bizim dä topraamız olsun. Bän o yıllarda almıştım bu kvartirayı, da yapırdım remont. Da dedim, Mariya Vasilyevna, bän, dedim, çok, dedim, yalvarêrım sana, dedim. Beni brak, deerim, bän gidecäm Türkiyeyä, birazcık, dedim, çalışacam. Borcum var, dedim, bu kvartirayı, dedim, lääzım ödemää. Bän, dedim, bir 6 aycaaz, dedim, bän çalışayım da, dedim, bän dönecäm geeri. O bana deer, yok, gitmä. Bän sana çok, çok yalvarêrım. Sän gidärsän dä bän ölecäm. Deerim, yapmayın ölä. Ölecäm dä, te göräsin dä. Sän dä gidecän, bän dä ölecäm. Deerim, nedän, deerim. Senin var, deerim, burada kızkardaşların var, kardaşların, deerim. Uşakların. Uşaklar, deerim, burada, deerim. Onnar, deerim, seni bakaceklar. Yok, deer. Senin gibi dä beni baksın dä bakamayacek kimsey, deer. Deer, sän benim herbir topuumdaysın, deer. Deerim, Mariya Vasilyevna, bari, deerim, o zaman, ne, o kendisi deer. Bän sana 3 ay da vererim, deer, gidäsin, deer. Bän gittim noyabrdä, yok, dekabrda gittim, dekabr, yanvar, fevraldä o öldü. 14 февраля o öldü. Da bän duyduynan orada, bän er bulamazdım kendimä. Sora bän buraya döndüynän, burada gittim muzeyä, muzeydän geldik, Lidiya Danilova vardı, muzeyin işçileri, hem taa bir insan vardı. Dedi, aklımda diil, ne yapayım, unuduyorum açan. Gittik Mariya Vasilyevnanın mezarına, orada çiçek koyduk. Bän, elbettä, bir şeylär aldım da ikram ettim onun canı için deyni. O, istärseniz gidiniz muzeyä, orada Marinova sorunuz, o çıkarmıştı orada bizi. O versä dä çok ii olacek, gözäl bir program olur. Da biz ölelikle andık onu. Ama deerim ki, orada o duyduynan, ani o öldü, benim elim ayaam kesildi. Dedim, nasıl var nicä yapsın o bu işi. Bekleyeceydi beni, bekleyeceydi. Bekleyämedi. Pişman olmadınız, ani seslämediniz Mariya Vasilyevnayı? Çok pişman oldum. Çok pişman oldum. Dedim, ani bekim bän burada da bulaceydım o parayı. Da işleyeceydim, burada da parça-parça edeceydim. Ama onu kaybetmeyim zerä o Gagauziyanın can eriydi. Can damarıydı o. Başka diil bir şey. Bän kendimi brakêrım. Ama ona çok canım acıyêr. Çünkü o nereyi gidärdi, därdi, bän senin kolundan tutunduynan, deer, sän bana везучий человек, deer. Ani onun kolundan tutunduynan, onun herbir işi gidärdi. Herzaman sakindi. Da her kerä beni ölä güleräk dä gezärdi. Kim o biler, gitmeydiniz, bekim dä yaşayaceydı. Ama da genä ne sölemää, bekim dä Allahtan vardı o kadar günü. Bilmeerim. Ama onu acılamışlar, çünkü almışlar elindän onun çocuunu. Nicä demää, научный центр. Ölä diildi lääzım. Ona lääzımdı bari desinnär, ani biz yavaş-yavaş, yavaş-yavaş bakalım, nasıl olacek, ne türlü olacek. A sora ona görä biz onu ликвидировать edecez. Ama yapmadılar. Bizim topraamızı ne lääzım verelim başkasına? Biz başkasına vermeyecez, biz neredä yaşayacez? Dooru sölediniz. Var bizim Gagauziya radio televizionun cümnä kompaniyası, angısı çalışêr 24 saat, annadêr hem dä hazırlêêr haberleri üç dildä: gagauz, rumın hem dä rus dillerindä. Çünkü bizim programamız yaklaşêr sonuna. Mariya Petrovna, sizin büün var kolayınız kutlayasınız bütün gagauz halkın yaşayannarını hem dä te o insannarı da, angıları katıldılar kazanmaa deyni respublikamızı, Gagauz Respublikanın 33-üncü yıldönümündän. Bakın buraya. Sevgili bizim dostlarım, deyim, bütün dünnä Gagauziyasını, dünnä gagauzları, burada, aşırıda, neredä dä onnar olsalar da, bän onnarı kutlêêrım. Nedän? Çünkü aşırıdan da insannar gelip burada çalıştılar bizim gagauzlar için deyni. Ani bizim yörüsün yuvamız, vatanımız, bayraamız bizim olsun, bizim bayraamıza kimsey dokunmasın diye. Bän kutlêêrım. Bu kadar çok vakıt geçmiş, 33 yıl. Bän hiç umut etmäzdim, ani bu kadar vakıt geçecek dä biz bu kadar yaşta olacez. Angimiz gitti, angimiz kaldı, ne oldu, ne olacek, kimsey bilmäzdi. Ama yavaş-yavaş biz dä üüreneriz, ani o ölä, bu bölä. Bän isteerim ki, ani saalık olsun Allahtan, herkezin elindä tuzu ekmää olsun, iilii olsun, annaşmak olsun, sevsinnär kendilerini, sora da başkalarını da sevsinnär. Zerä insan kendisini sevmäzsä, başkasına sevgi gösterämäz. El, bir el hiçbir şey etmäz. Ama iki el ses yapar, arkadaşlık olur, kardaşlık olur. O zaman yaşamak da yörür. Bän isteerim ki olsun barış, gözäl yaşamak, bereket, akıl hepsinä dä Allah versin. Mariya Petrovna, çok saa olun, ani saymadınız zaametinizi, kablettiniz büün bizim televizion grupamızı sizin evinizä dä yazdık bir meraklı programa, neredä siz aklınıza getirdiniz, nasıl bu oldu 33 yıl geeri, nasıl 33 yıl geeri kuruldu Gagauz Respublikamız. Saygılı siiredicilär, taa bir şey isteerim sölemää, ani büünkü kolbermemizi biz yazdık gagauz aktivistlerin birisindä, Mariya Petrovna Zirovanın evindä. Te bölä meraklı programaylan biz sizä söleeriz, kalın saalıcaklan, gelän buluşmadan kalın GRT kanalında.